Аммаҕа сибэккиттэн тэлгэһэҕэ араас композицияны оҥорорго үөрэтэллэр. Ол курдук бу күннэргэ Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара нэһилиэнньэҕэ аһаҕас аан күннэрин тэрийдэ. Станция 1992 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн оҕолору айылҕаҕа сыһыаран үс хайысханан дьарыктыыр сиһилии кэлэр сюжетка. Амматааҕы эдэр натуралистар станциялара 1992 сыллаахха тэриллэн үлэлиэҕиттэн оҕолору айылҕаҕа сыһыаран үс хайысханан дьарыктыыр. Манна оҕолор оҕуруот аһын үүннэриигэ, сибэккилэри көрүүгэ-харайыыга итиэннэ дьиэ кыылын бүөбэйдииргэ үөрэнэллэр. Бу күннэргэ станция педагогтара нэһилиэнньэҕэ анаан аһаҕас аан күннэрин тэрийдилэр. Бу атырдьах ын саҕаланыытыгар нэһилиэнньэҕэ анаан ыытабыт. Оттон сылтан сыл аайы тупсаран, өссө саҥа туох эрэ ландшафтнай дизайнмытыгар саҥаттан саҥа көрүҥнэри элбэтэн иһэбит. Оттон дьон буоллаҕына кыралыын улаханныын киирэллэр дьиэ кэргэнинэн. Үрдүк ордук оттон биһи оҕолор кыра оҕолор биһиги тыыннаах муннукпутун сөбүлүүллэр. Уонна оттон төрөппүттэр оҕолорунан кэлэллэр оттон дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ бу саҥаны көрөн үүнээйи туох баар биир сыллаах сибэккиттэн саҕалаан элбэх сыллаах сибэккилэри үүннэрии, ону хайдах биһи дьүөрэлээн оҥордорбутун онну биһи көрдөрөн кинилэргэ үөрэтэбит, ону кэпсиибит. Станция маннык аһаҕас аан күннэрин сыл аайы араас быһыылаахтык ыытар. Быйыл тэлгэһэлэригэр сибэккиттэн араас композициялар, аллеялар оҥоһулланнар дьон-сэргэ сэҥээриитин ыллылар. Маннык тэрээһиннэргэ олохтоохтор уопут атастаһа, бэйэлэрин тэлгэһэлэрин хайдах киэргэтэллэригэр, араас маһы олордууга сонун идеялары хомуйсаллар. Мин Амма олохтооҕунабын уонна бу сиэннэрбин Уус Алдантан кэлбит ыалдьыты балтыбын илдьэ кэлэн күлэйдээтибит. Оҕолор кыылы сүөлү наһаа сэҥээрэн көрдүлэр уонна үүнээйилэри, бу сибэккилэри сөбүлээтибит. Сыл аайы кэлэбит биһи бу юннаттар день открытых дверей диэн тэрийэллэр, онно биһи кэлэммит оттон көрөн-истэн барабыт, саҥаттан саҥа эбиллибит буолар. Эдэр натуралистар станцияларын үлэтин атын улуус олохтоохторо эмиэ биһирээтилэр. Мин бастакыбын маннаһарыттым. Бу күлэйдии кэлэ сылдьаммын көрдүм, онон наһаа сөбүлээтим аҕай, астынным аҕай. Наһаа элбэх араас талахтар иин бааллар эбит. Отонно айын талахтар сэҥээрдим мин. Сөбүлээтим ити акацияны, яблоня, бу гибрид иин үүнээйилэр талахтары сөбүлээтим. Бу күннэр устата Амма олохтоохторо станция үлэтин хамнаһын кытта ыкса билистилэр, бэйэлэригэр үгүс туһалааҕы ылыннылар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.